No, but the Commission of Inquiry is contradicting itself. So ineyo sindikuziwa tuchoti ndiganize. What we were told and what happened sizigwirizana. Ndiye ineyo bwanji mungondisiya bwanji. Ifukwa sindikuziwa ineyo, I'm not a scientist, so I'm not a pathologist kuti ndiziwe kuti thupi limata munthu amata kufera mwamba ndi akamasika pasi amakhala opanda magazi amakhala mthupi mulibe. You know, I don't know who will explain to me all that, and so I'm dealing with that too much. And when I heard Mrs. Chilima say mafunso sanankhidwe bede tiliwambiti ndi zinthu ziti zimene mwina mu Commission of Inquiry jazima kupasa nibeni mafunso malumwa mayankho. Mafunso amakhala ponena kuti tinamva kuti ndege inakafika kunzuzu ndiye sinatere chifukwa chokuti weather sinali bwino. Ndiye pilot anawuzidwa kuti abwerere, ndiye pilot amabwerera kupita kuti kulilongwe. But pilot could have flown to Karonga, which is a better airport.